ʻetau lotu. Laumālie Māfimafi, haʻu ʻo ʻaʻahi ki hoʻo kapa. ʻOku ko e meʻa naʻe tuku ai homau ngaahi ʻatamai, haʻu mo hai mei he langi, ʻo tufa ki homau fonua. Ko e Tamai pea mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e tala fakatapu ē kuo aofaki. Tuku muʻa ke u hūfanga atu ai, kae fakakoloa hoʻo monū ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. 2 Kalonikali, vahe 20, veesi ʻuluaki ki he 4. ʻOku ou kole ke mou tuku ʻo pē ʻo lau ʻi he faingamālie, kae tuku pē muʻa ke hoko atu ʻa e talaloto kuo u fai ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻene ʻomi kitautolu ki he ʻaho fakakoloa ko eni. Talamai ʻe he kaveinga ke fokotuʻu atu, kumi kia Sihova ka mou maʻu ʻa e ikuna. ʻE hanga ʻe he taki ʻo e siasi ʻo kamataʻi mai ʻa e folofola, fai mei ai ʻa e poupou fakalaumālie. Mahuʻinga pē kiate au, koeʻuhi ko e moʻui ho laumālie, ko e moʻui hoku laumālie. Ko ʻetau haʻu ia, talamai ʻe taha. ʻIkai ke pehē mai ʻe taha ko e haʻu, ko e haʻu pē ko e taipola pē, ʻikai. Ko ʻetau haʻu, ko e moʻui ho laumālie, ko e moʻui hoku laumālie. Ko e talanoa fakakoloa. Hanga ʻe homau faifekau ʻo fokotuʻu ʻi ʻAmelika ʻi ʻAnitioke, talamai ʻe he faifekau, tau fokotuʻu e tautai, ko e tau e breakthrough, ko e tau e tutuʻi ʻo ki muʻa, ʻikai ko e ʻaho ʻe taha. ʻUhinga ia talamai, lele, lele, lele ʻaki ho ivi. ʻOua naʻa toe tuku ho ivi. Ko e talanoa mālie ʻeni, talanoa kia Siosafate. ʻIloʻi ʻe he Kalisitiane kotoa pē. Ko e taimi naʻe ʻalu ai ʻo ongo, ʻalu atu e talafekau. Siosafate ʻe ʻafio. ʻOku ʻi ai e haʻa tuʻi ʻe tolu, ʻoku nau luku kiate koe, ke kamataʻi koe, pea mo ho kakai. Ko e meʻa fakailifia ia ke fanongo ki ai e tuʻi ko ē. Ko e manatu e kiʻi talanoa fakatuʻa ko eni. ʻI he 1940, naʻe ʻi ai e ongo mātuʻa faifekau, naʻe ui kinaua ke na ō ʻo ngāue ʻi Niuafoʻou he kolo ʻo e embassy ʻo e ʻaho ni. ʻIkai ko ha meʻa ʻoku faingofua. Ka pehē atu kiate koe tangataʻeiki faifekau, fetukutuku ho koloa ke mo hiki ki Niuafoʻou. Meʻa faingataʻa ia ki he kau faifekau ke nau tali. He ko e hā? Ko e taimi ʻe faingataʻa ai masiva. Māhina ʻe ono tuku tau ki vaka, ʻa e vaka ki Niua. Ka mou fakauta ange ai kau konifelenisi. Pea ʻoku fēfē kapau ʻe pehē, ʻi he ʻaho ni ke ke hiki pea mo e fāmili ke aʻu ki Niuafoʻou. Ke tali ʻio, ke tali ʻikai, ʻe pehē ʻa au. Ka ko e kiʻi talanoa fakatuʻa ko e ʻuhi. Ko e tangataʻeiki ko eni mo hono hoa, fai atu pē ʻene nofo mo e ua, tauhi e ako. Ua, ko e tauhi fakalaumālie e kakai. Faifai atu pē, ko e feitama fineʻeiki, ʻoku fakafataka. ʻE ʻi ai e taimi, siʻi faingataʻaʻia e fineʻeiki. Pea taimi ko ia, ʻoku ʻikai sai e meʻa ngāue mo e ngāue fakamoʻui lelei ʻi Niuafoʻou he taimi ko ia. Ko e motuʻa ʻōfisa moʻui pē ʻoku ʻi ai. Langa e fineʻeiki. Pea ko e meʻa fiemaʻu ia ke tafa fineʻeiki. Ko e fetuʻu pē ʻoku ofi taha ke ʻave ki ai ko ova. Ka ko e meʻa mangō ʻoku tuʻu ai e ngāue vaka he ʻikai ko e vaka misini ka ko e vaka lahi. Talaange ʻe he tangataʻeiki faifekau ia ki he ʻōfisa moʻui, ʻōfisa moʻui, loto lahi pē koe, ʻe tafa pē hoku mali ʻaku ʻi Niuafoʻou. Ko e hā e meʻa te u fai? Te u tūʻuluʻi ʻo tangi kia Sihova. He ko ia pē ʻa e lelei kotoa pē, ko ia pē ʻa e moʻui kotoa pē, ka moʻui hoku fefine moʻui. Kāinga, ko e faʻahinga loto ia ke fiemaʻu ke tau maʻu. Ko e tangi ia ʻi he meʻa ʻikai ke toe ui tokoni ke tafaʻaki. ʻOku lelei ʻa Sihova ke haʻu mei he tokoni kotoa pē kāinga. Ko e meʻa ia ʻe hoko. Lotu ʻa e tangataʻeiki. Kae ngāue ʻōfisa moʻui. Fai atu ʻa e lotu ʻa e tangataʻeiki. Fai atu pē ʻikai ke foʻi mei he loki ʻe taha. Fanongo, ko e kekekeke ko e. Fakafetaʻi ki he ʻOtua kāinga konifelenisi. Ki he ʻEiki ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻEne ngāue. Naʻe hoko ki he tokotaha. Fai atu ʻenau nofo kae ui e konifelenisi ke nau foki ki Tonga. Naʻe ʻosi ko e katangi e telefoni. Talamai ʻe he kalake, tangataʻeiki, naʻe toe hoʻo toenga vahe Niuafoʻou. Pehē atu e fineʻeiki ia, ʻā, kumi mai ha kofu kolukalu, kapau te ke foki mai ke tau kai efiafi. Aʻu atu pē tangataʻeiki ki ʻōfisi. Pehē ʻe he fakamatala ko e taimi ia, naʻe palesiteni e tangata ko Makei. Fanongo kātoa e kau ngāue. Talaange ʻe he tangataʻeiki, kalake, ʻoku ou haʻu au ke fakamālō atu. Fakamālō atu ʻi he maʻu paʻanga. Ka naʻe ʻosi maʻu pē ʻemau vahe ʻe mautolu ʻi Niuafoʻou. Talaange meʻa, ʻikai ko eni kuo talamai ʻe he kalake Niuafoʻou ke maʻu hoʻo vahe. Ko e tala atu he ʻikai ke u ʻalu mai mo e peni uliuli ʻe taha. taimi ko ia kāinga, ko e velenisi. Sovaleni ʻe 2 e pilioni ʻa e vahe ʻa e mātuʻa faifekau. He māhina ʻe tolu. Mou fakakaukau ange, ko e liliu ʻi he paʻanga ʻi onopooni mahalo ko e paʻanga pē ʻe fā ʻe kau liliu fai fika. Ko hai ʻe moʻui he paʻanga ʻe fā? Talamai ʻe hai ʻe moʻui he paʻanga ʻe fā? Ko e lea mai, tuʻumālie ʻetau kau faifekau mo ʻetau kau līvai he ʻaho ni. Ko e hā? Taimi pē ia tuʻumālie. Siʻi mātuʻa ko ē, sovaleni ʻe 2 pilioni. Pea naʻa nau moʻui pē kinautolu. Ko e hā? Ko e ivi mo e tangi ki he ʻOtua. Taimi naʻe ʻilo ai ʻe Siosafate, ʻikai ke toe fakakaukau pē he tuʻi ni ia. Tānaki mai. Ui! Kumi ki he ʻOtua. Ko e meʻa pē, ʻoua naʻa ke toe ʻalu ʻo kumi ki ho kaungāʻapi. ʻOua naʻa ke toe ʻalu ʻo kumi ki ho tokoua. ʻOua naʻa ke toe ʻalu ʻo kumi kiate kinautolu fakafili mai ka ko e ʻikai. ʻAlu ki he lilo ʻo tūʻulutui ʻo kaya kia Sihova. Sihova, ko au ʻoku ou fiemaʻu hoʻo tokoni. ʻOku ou tui pehē pē au. Naʻe uki e langa ʻa Vavaʻu. ʻOku ou tui naʻe faingataʻa. Naʻe fekuki mo e tangataʻeiki faifekau. Ka naʻa ne ʻalu ki he lilo ʻo tangi kia Sihova ke hā? Ke ʻomai e meʻa ʻoku ne fiemaʻu. ʻAlu ʻo toe siʻi pē. Pea tau fonua e langa. Ko e hā? He naʻa ne falala kia Sihova he meʻa kotoa pē kau konifelenisi. Ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua, ʻe kau konifelenisi. ʻA e ngāue fakalotolahi. ʻOmai pē, ko eni te nau ʻomai, ke ʻapi ʻOtua ko ē. Fiefia uki kātoa. ʻA Siuta kātoa. Mou fanongo ki he meʻa ko eni ko eni. Ko e pehē atu pē, kāinga Siuta, mou ō mai ke tau ʻaukai, ʻikai toe kalo ha taha. Ko e palopalema ia ʻetau ngāue he ʻaho ni. Ko e pehē atu e motuʻa faifekau, mou ō mai ke tau fai e kaveinga ko ē. Tātā e huli. ʻAtunga, ʻi lauʻolunga kinautolu honau ngaahi kali, ʻo tātā mulu honau ngaahi ʻapi. Pea toki tūtū kehe, he ko e palopalema ʻetau ngāue, ko e tokolahi ʻetau tūtū kehe. Ka ko e kāinga ko ē, ʻenau ʻilo ʻenau fie moʻui, ʻofa ki honau tuʻi, ka ko honau ʻOtua. Naʻa nau haʻu ʻo fakataha. Ke nau tangi kia Sihova ko e hā? Ko e ikunaʻanga. ʻIkai ke nau teitei ʻilo ʻe nautolu ha taimi. Tali lotu ʻe Sihova ʻa e meʻa ʻoku finangalo ki ai ʻa e tuʻi. Nau ō mai pē kinautolu ʻo tuʻunoa pē ʻo laine pē ko e kau sōtia. ʻIkai ke nau ʻilo. Ko e ngaahi patalioni ko ē. Naʻa nau ō mai ke ʻati loto ʻa e tuʻi ko e hā? Tali lotu ʻe Sihova. ʻI he ngāue. Nau tuku ʻohovale pē ʻi he fetākotoʻi ʻa e kau sōtia. Hiki hake ngaahi meʻa fakaʻatā. Ko e hā e ola? Ko e ola ʻenau tākotoʻi. ʻIkai ke nau ʻilo kinautolu ko hai naʻa ne fai ʻa e ngāue fakaofo, ko honau ʻOtua moʻui. ʻOku ʻi ai ho ʻOtua moʻui. ʻOku ʻi ai ʻOtua moʻui, tulitulifua ki ai ʻa e siasi ʻImanuela. Ko e ʻOtua ko ē naʻa ne fai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, te ke fiemaʻu. Ko e ngaahi ʻOtua ko ē te ke tangi ki ai. Fuʻu tokolahi. Koeʻuhi pē ko hoʻomou falala. ʻE ʻi ai e ʻaho te mou fiefia ai hoʻomou fānau. Ko e fānau ko e tuʻunga talavou ko ē, ko kinautolu ia te nau muiaki mai ʻa e ngāue ʻoku fai. Pea ke tau ʻilo ʻa ʻetau fononga. Pe ko hai ha taha te ne hoko atu ʻetau ngāue. Toe siʻi pē taimi ʻe ua. Taʻu eni 75 siʻene fononga. Kae aʻu pē ʻa e ua. Ko e kau tangataʻeiki tuʻi naʻe ʻikai fakaʻapaʻapa. ʻOku mou tolu, he ko ʻetau haʻu, ko ʻetau mamahi, ʻetau lotu, ko ʻetau ngāue ʻoku fai. Kāinga, ko e poini ʻoku ou tuku atu ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Falala, kumi kia Sihova, ʻo mou maʻu e ikuna. Kapau he ʻikai ke tau kumi kia Sihova, hangē pē ha fakalaʻā Sētane ki heʻetau fononga ʻoku fai. ʻIkai pē te ʻi ai ha ikuna ia. He ʻikai pehē mai ha taha kia ia, te u falala pē au he ko e tama PA au, ko e tama hā au, ko e tama hā au, ʻikai. ʻOku ou fakapapau atu ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Falala kia Sihova. Ko e moʻuiʻanga ia ʻa Siosafate, ko ʻene ʻave ʻene ua meʻa kotoa pē ki hono ʻEiki huhuʻi. Talamai naʻe taʻu lahi ʻene nofo he taloni ko e hā? Naʻa ne falala ʻOtua. Ko e faifekau, talamonū atu. ʻAho fakakoloa te tau ʻi ai. Moutolu ko eni, te mou fakanofo. Manatuʻi maʻu pē, ke ke hoko ko ha Siosafate lelei. ʻI ai pē ha taimi te ke faingataʻaʻia ai, hanga kia Sihova, hola koe, ʻaki hoʻo mali mo e fānau. Hola koe ka feituʻu ʻoku ngaongao. ʻO tangi ai kia Sihova. Koeʻuhi ko e hā? ʻAmanaki lelei. Pea ke ʻamanaki lelei he ʻe ʻi ai e ikuna ho potungāue mo e fakasipi falala. Ko e kiʻi fakahoha atu ʻa e mo fakamolemole atu. Naʻa ku ʻolo. Tuku ke u koa pē ka ueiki ka fakaʻosi. Naʻa fatongia mo ʻave pulu ki he tau. Ko e fata mai tau ʻa. Ko e lau mai.